regresando al rancho, una gaviota culeca me entristece con su canto. Riberas del Casanare, testigas de mi pasado, en esa orilla del río y al pie de unos caracaros, solitos con mi marido al empezar un verano. Entre días construimos un tambo para abrigarnos y con la ayuda de Dios y también de tal cual santo, en corto tiempo teníamos el sancocho asegurado. Yo me fui pa'l paradero, alcancé a ver en el patio un grupo de gente armada que al verme me dispararon. Y me escondí en un palmar, en la orilla de un barranco, y desde allí miré todo, a mi hombre lo mataron, lo mismo a nuestros hijitos de 2 y de 5 años, y también para... A pesar que las familias como la nuestra en Colombia somos bañadas en sangre por el delito de pensar, por el delito de soñar, por el delito de persistir en que Colombia puede ser otra, la Colombia libre, soberana y llena de tantas riquezas para las juventudes, para esas nuevas generaciones. Seguiremos firmes en este proceso de denuncia y en este movimiento de víctimas de crímenes de Estado, denunciándole a Colombia y al mundo entero que en Colombia sí existen los crímenes de Estado y que en Colombia sí existe una persecución constante contra los que soñamos y queremos una Colombia mejor para las nuevas generaciones. Porque nuestro dolor no tiene precio. Exigimos verdad, justicia, reparación integral. Gracias por esta galería de la memoria, gracias por esta galería del reconocimiento y del homenaje que en cierto modo se le rinde a la familia Mayuza en memoria de mis hermanos, que ya no están con nosotros, pero que siguen sus principios, sus ideas y sus ideologías revolucionarias, compañeros. Que siga el Movimiento Nacional de Víctimas adelante en la lucha por un mejor país y que las muertes no queden en la impunidad, sino que un día florezca en verdad la memoria y el reconocimiento a los que estamos y a los que ya no están. ¡Somos semilla! ¡Somos memoria! ¡Somos el sol que renace ante la impunidad! ¡Somos el Movimiento Nacional de Víctimas de Crímenes de Estado! Y culpa de mi desgracia al Gamonal del poblado, al político embustero que adula y es adulado, al político embustero que adula y es adulado.